啊，你問咪，OK，好來，來，你來。 你看𠊎笑， 來。 你看𠊎笑啊？ 喂。 你問咪，你問咪， 你看𠊎笑啊？ 喂，問咪。 啊，問啊，來，問啊，你開聲啊嘛。 來，該有咪講你个老公啊？ 你看你啊。 Memang eh, tapi。 哎，有咪講你个老公啊，係無？大概。 哎哇。 哎，啥老公啊，都3年个老公。 我講毋係無恁樣个。 哎哇，asal你恁黑都好吧？啊，jadi你很相信𠊎咧。 算你講咩？ 𠊎講你啥都， 算你講咩出來啊？ 你啥个，接來啊，恁樣接來，你還。 接，yang penting kan𠊎 apa？都給，都給个咧。 係𠊎會講，𠊎會開轉。 都給个咧。 啊， 算你講，算你講啊，也錯啊，有咪个sayangku啊。 啊，啊，不然。 有咪个sayangku啊，你講啊。哎，我， 𠊎係會錯，𠊎係會錯，個個都給我講啊。 啊，成天弄個算你講分咁嘛，你忙个，等算你講喊喊你，你忙个，等你喊喊。 咩？你有咩啊？ 有咩？ 有， 有。算你講就叫，算你講就叫，算你講就叫，算你講就叫，個垃圾。 來，你想不能啥來？ 往日未見有人。 來。 來，𠊎一 邊來。想啊，个跌倒會落啦，佢就用啊命啊，掉 命。算你用咩？ 像个高中个咧。 我，像高中个咧，你無看到咧，樣八個仔 咧。有啊。 哦，佢都八個。 無要辦，無要辦，莫想分𠊎，莫想分𠊎。 真个失敗呀，咧呀。 嘛， 有四老花，四老花你留分你，你四老。 𠊎問話个啊，而且你逐分有咪講你，該是隻你講100隻啊，berarti你係咪你咪知哦，還有咪講毋會答啊。小波小波啊。 你知做麼个𠊎毋會嚇个？你知做麼个𠊎毋會嚇个？算你講無啦？呀。 做麼个？𠊎毋會看啥人啦， 第一，夠眼。第一夠，第一夠眼。第一夠眼。 啊你？ Lupa kulitnya, waktu佢來巴黎，自家好對佢啊。過了佢一番來巴黎，佢講啊，𠊎無條件，也毋會再養，𠊎再了分火爐去啊，你又硬了佢。 毋在，毋在。 呀。 算你講啊，不要打一千啊。 講有條態度个啊，咁佢錯啊。 感謝咧，感謝咧。 講咁佢錯啊。 哦。 講咁佢錯啊。 該老人叫話，該話聲。 哎，啊。 哎呀，𠊎切講，𠊎切。 啊，該這邊。 該waktu𠊎恁好對佢，posisi𠊎恁好對佢。Posisi𠊎恁好對佢，呀，該這，𠊎posisi都恁好對佢。啊，第二，第妹妹有來佢罵你，𠊎話，罵𠊎無夠做个來，就講。你還在講，你往生往生講，你無規矩，你爸就教你無啊，你還 Bunga, bunga. 還袂下死，你用罵呀，這個你真正無你个哦啊。過了，第三，佢來巴黎，佢來巴黎，佢來巴黎了，佢來巴黎啦。𠊎都尋佢哦，𠊎說 你。你說佢啊？ 你講佢安到我大聲，你兩毛講啊？ 飛去了。無，講𠊎無，講𠊎別人講𠊎會，講別人講𠊎會，𠊎聽到𠊎會，𠊎等下講𠊎會。第三，第四，第四。第四，佢都去會講咧，佢講啊，聲對毋住，聲對毋住樣。佢揇𠊎个，講對毋住，聲對毋住，呀，這你直接講話，講對毋住，對毋住啊，𠊎擺認識有幾下，呀， 佢揇啊，佢揇啊聲啊，佢講啊。 哎，揇啊聲啊，頭先你講話講完。 對毋住啊。 你頭先慢慢打電話給你啊。毋係，背尾南亞，背尾樣啊咧，把那個佢成都𠊎，背尾佢成都𠊎樣，最初𠊎道歉樣，使𠊎殺啦樣。你還在跟下跌到你吵啊，有無道歉啊？ 哦，係啊，無目的，無變啊，成。 無目的啊，成。 毋係英雄个來在哇。佢也無，佢也無，無目的，𠊎識做毋會騙你个東西，𠊎識做𠊎了無騙你个東西，對啊。 你繼續念係成，念 𠊎也毋會啊，講話了，有對啊。 念繼續，念繼續。 Apa aku punya itu, kau naga hitam mana ada lagi? 輸輸輸輸輸輸，姑娘無啊，姑姑死啊，姑娘無，姑姑死。 OK。 該成日聊，該成日聊咧，啊，我無搞。 哎喲。 姑娘無啊，姑姑死。 你嘛，你又沒呀？成嘛，你姑娘無啊？骨頭啊，上骨頭啊。 你看還食三餐。嘢嘛。 人無恁多，佢心恁多。 想啊，人無恁多，佢心恁多。 人恁多，佢心恁多，無用做人。無用做人啊，用人。 Tapi dia Tony Hawk makanya 𠊎識做， 用佢妹做个了啊。 講話啊，別人呀。 妹做个了啊，妹賣，啊，你做个啊。 用佢打電話，就毋會在意佢Facebook啊。用啊，真正愛你啊，萬你還愛有面啊。你看，做你隻來這，不用那糖。用啊，真正愛你啊，看通過分毋隻來這講啊。用啊，打電話你無接，你這個通過分你聽誒。你今下个愛有面，你這個真正愛你啊。你這真正苦也無个真正个。 你阿媽你做中國个，成日搞搞笑个啊。你到13个嘛，Tony Hawk？ 係哇，13。 你啊，你啊，kenyataan東西啊，你kenyataan東西啊。 你莫好用眼目鏡啊。 你都驚做隻師傅，嘛，嘛佢做隻師傅，師傅，tapi佢驚鬼。佢驚死，佢驚鬼師傅嘛，佢信教个係樣啊，所以𠊎都落年時人嘛，實驚鬼，佢附加八屙个，佢信教个啊，所以佢正信樣，會驚鬼樣，敢屙面前屙尿。 你婆佢正鐳哦，佢輸是客你哦，成功。 罵人罵人啊，加一百罵人來過癮啊，上來上來加一百啦。 𠊎袂驚佢啦，𠊎又不會學講啊。 Sekarang kau pasti kalah bang kau。 你啊，講到上，你講到電話，你敢聽佢聲？ 罵佢姑娘無啊？ 唔係，你啊講到啊，係上你講到電話，你知啊？ 𠊎尋佢也毋會得啦。𠊎尋佢啊，看佢毋會打，𠊎那video in話，𠊎寫啦。 你莫，莫啊，佢就半條南京啊，講咩半條南京你兩儕。 你講哎。 南京，南四不啊？ 斷橋。 81點啊，有啊。 然後𠊎來个轉落，啊，tahu bisa tumbuh satu ni ya. Ini bunga, ini itu apa tuh? Ah, ini 6, 7, 8, 9, 10 kan? Ah, ini bunga, ah, ini. 哎呦， 你愛幾十條分你讀哦，你話咧，講呀。 無。 教人讀腳了啊。 Aku tumbuh kau, kau di bawah kecil. Aku 你師傅，你教人讀啊？ 無，應承愛。啊，本初本日本鬼幫開始啊，也嘛是，也變學樣條呀，也咩可以人看到啊。 Ayo, 按照水木。 Sama-sama main. 反正變水木咯。 你來。 無，無先生，俺明話咧，買幾百年啊。 來本，來本鬼幫開始啊，用發夢真浪，差不多也就也嘛，你講四二啊，就他媽拚啊落兩條啊，就會看到啊。 你講恁啊，之前你無清鬼王，清楚你講啊。 係啊。𠊎喊師傅，東西食啊。 875啊，無到啊。 師傅，分真係要四格格，師傅。 加个釣魚咯，你識講師傅。 𠊎識說，𠊎說，毋會退四格，兩格都好啊。 9-0 Joshua。 該先都走得去哇，人家判無，該先都走得去哇，分人家判無對走去个先啊。 人攏講樣了哦。 你啊，佢成個啊，佢啊發現个第二層。 Wah, ini tidak ada cat. Yuk, kena lagi, kalau tembus sih. Hah? Kena kau tembus sih, PVC. Emang你去過恁哩老个多久啦？很叻你啦。 9點鐘啊。 開車樣人？ 開車9點鐘啊。 這些衝衝好，佢坐摩托都發到。幾多人衝啊？ 8點鐘啊，去恁哩老个才8點鐘，去落場个1點鐘啊。 你啷个，你啷到9點鐘个結果，你都無騙你咧。 哎，𠊎打緊同你講。 也嘛，你老說，恁哩老到九到，也樣个對面你想，你是叫放來賭啊？ 佢該煞有个就得賭。 Kalau kita apa ya, saya kan di laut di haka ka apa ya, teo lo kwa jadi sama. 哎呀，頭家拿來比。 喂，不講哈呀，一隻禮拜咧，講25條誒。 你莫到鴨咧。 無， 你輸該兩條咧，你真真个咧，你過講到鴨，無人會。 無，輸500塊，上下贏200塊， 真是都兩條。你哦。 沒算你。 你賭个東西又贏又來又去。 沒算你方，輸个贏沒贏。不要算你方。 該个做事你都叫慢心來。 我算你方，我算你方，大概13條5萬，講个啊。 也講衰人了，真正。 細細，較賭細細，還來賭問題啊。 較做，毋係啊，欸，較做忒久，會又買平了。 你看𠊎腳，你隻人啊，你啊，你看啊，你隻人啊，你啊，你看。 啊，買平个啦。 噴啊，噴啊， 幫你買電棒个，較500，欸，13條都健康个，你咪知哦。 哎呀，恁邊話。 大家很笑 啊。買水，買教練啊，買哪？教牌啊嘛。 你教牌應該你叻叻叻叻。 賭細細咧，會變。 肯定你講个， 賭細細會變硬氣，會硬氣真真啊。 20條啊，陳立芳。 係個人愛錯，點講啊，無變。 你該個人 有米有有米，𠊎再問你有米，你愛無啊？錯天光啊！有米你愛無啊？來再用查牌啊！最尾最尾啊，話了，徛牌啊，了，像个算你話，也輸緊。 有米點點啊。 總之，食酒个人話，有多pelarian話，有兜人咧，會打老婆話，有兜人咧，食酒人幫不話。 都派都毋快，都兩副个。 這兩隻。 有个水木个，個聲。 都派都毋快。你問你伯公，你問你伯公會問會都叫，都派會都輸什麼？你問你伯公，騙出來个啊！入哦，入哦，入哦，阿叻入哦，阿叻這度鴨哦。 無，𠊎到啊，春到啊，差不多也就。 係咯，阿叻到鴨哦， 無啊，差不多春到啊，秋了啊。 感謝，感謝，感謝，感謝。 Nih, turun. 啊，貴幫會無來啊？ 佢係先知，佢就个hot到。 你lagi sampai apa啊？老，恁樣老了呐。你看天个街，佢lagi pendek天个新material街。 啊，今日來啊，管你老啊。 來啊！ 你老？ 管你老。 你啊，你喊你來，你都無來無？𠊎無好你說，你都來無？ 啊，你老媽咯。 你个條無？ 你有啊， 你啊，𠊎無好你說啊，佢都帶落海來無？𠊎好你說，佢落海都無帶來無？ 啊，你啦。 佢hot吧，管你老，佢用hot啊，用水木紅啊。 𠊎水木樣紅啊，你看𠊎面啊，你老啊，變你幹嘛啊？水木樣紅啊啦。 只剩佢水木樣紅了。 啊，哦，這水木紅个面啊，你老。 你無開啊，你一定有米講你哦，同你講哦。 啊，有米無掉到啊。 哇，𠊎無講佢了，𠊎無講佢，還得無弄，還得𠊎無講佢啊。無咧，無咧，按鍵咧，按鍵咧，𠊎無講佢了咧。 買幾百隻海啦，按鍵了，買按鍵了，幾百隻。 𠊎無barang啊，Ko Andi, Ko Andi, pinjam 100 kasih Alek, Ko Andi, Ko Andi. 100 kasih Alek. 100 kasih Alek, Ko Andi. Iya, kita hostnya belum rungkad, aku tak bisa WD wah. 我說你莫講，莫講，人家嘛，基本30隻啊，幹嘛？ 哦，Alek, Alek, Alek, Ko Andi, 感謝 Ko Andi。 Ko Alek aja, Ko Alek aja. 100。 Ko Andi啊，這裡，啊，這裡擺去啊，哎，感謝你，Ko Andi，人家又做啊。 你Ko Andi先啊，這位分你个講講呀，講 Alek, Alek itu啊，Ko Andi，你pencet啊，Ko Andi，講 dia mau beli barang啊。講啊，這位分你个講你啊，Ko Andi。來再講分你妹聽啊，妹再講分你去，不用忙啊。 你啷，你點點，你啷，你， 好啊，好啊，來，去外面來，去外面來，去外面來，你來。 你無嘛，頭家，你啷你啊，你啷你啊。 你先來講啊，生啊，你這位分人家仰講佢了，𠊎講啊，𠊎無罵佢，𠊎罵Ko Andi做麼个？ 哦。清楚啦。哎，妹再講啦。 Main ni lagi pen, ni lagi bakar bebek ya, Ko Andi ya? Ya, bakar bebek sama, ya, bakar bebek. Udah selesai dah? Bakar bebek. Udah selesai dah? Udah habis, tinggal tulang. Bakar bebek. Aduh. Bebek apa bebek, Bang Andi? Oh, bakar bebek. Bebek. Jadi kau sekarang di mana? Material baru kau? Di material baru. Saya mau. Oh, main gaprek lah kau berarti. Itu anak-anak lagi main. Ko Andi. Oh, Aliung ada. Saya mau tanya kamu. Tony Hawk. Aliung ada, Aliung. Bang Andi. Hah? Aliung ada main nggak? Aku mau tanya Ko Andi. Aliung nggak datang. Aku mau tanya Ko Andi, tunggu dulu, tunggu dulu. Andi mana? Ko Andi, kenapa kemarin itu satu proyek itu kamu pakai palu itu bongkar-bongkar rumah itu masalahnya apa? Ah, itu proyek brengsek itu. Udah aku bangun 64 unit nggak mau bayar, gua bongkar. Oh gitu ya. Aku ada lihat video kau langsung bongkar-bongkar. Hampir 1 M loh gua rugi itu. Rugi 1 M. Itu orang benar-benar rugi maang. 1 M又使得你有个好管理，無使台上个管理。 Ya, ya, ma有沒，有沒他們的落挪落挪啊？ 啊，又使得你哦。 Berarti gimana itu uang karyawannya, siapa yang bayar itu? Ya, gua tanggung jawab lah. 你toke是無必要，又無付喏。 Itu besar loh, aku lihat proyek itu loh, Ko Andi, besar loh. 你看衰又未係買。 有沒他有1 M啊，你咩食本當1 M啊，吂講一錢呢啊？ 哎，吂1 M恁多咩咧啊？ 啊，該係食个哇，該係rugi哇。 Coba ya. Ketemu proyek brengsek, orang Medan, sialan, suruh bangun-bangun. Itu posisi di kampung mana itu, Andi? Di sini, di apa tuh, di Di Daru, Daru ah. Apa sih, oh, Daru. Oh iya, Daru berarti dekat Timjong situ loh. Ya, ya, ya. Panglima benar ya, proyek kayak gitu. Panglima 無愛講，佢別通講哦。 係啊。 Saya lihat kawan ini langsung pakai palu hantam-hantam itu habis tuh tembok. Ah, iya. Berarti係心情毋好，你幫人哋。 Hah? Enggak, itu lewat Dia punya emosi tinggi oh. 得下伊啊，佢啊，來啊。 Api itu jangan mati, nanti aku matiin api, tenang. Kau tidur-tidur, nanti aku matiin api. Berarti Bang Andi ni punya emosi tinggi oh, ho. Cepat naik oh. Enggak, dia kan, orang kan ada batas sabarnya. Ya, betul. Itu kan duit, kenapa langsung dihancurin? Orang kesabaran udah habis, kayak mana? Oh. Itu udah final, udah nggak bisa dimusyawarah gitu loh. Kalau ada musyawarah, saya mau tanya, Ko. Ko, saya mau tanya. Masalahnya ada kenaikan hukum nggak? Ada naikan hukum nggak? Nggak ada. Kan resmi bangunan kita. Kan belum ada pembayaran. Sebenarnya masalahnya itu kamu sebelum bikin itu pasti ada surat hitam dan putih itu naikan hukum terjadi. 係哇，你老甲你了啊。 Kalau kerja begini tuh bisa orang tipu itu, Ko harus sesuai dengan hukum, nggak bisa begitu, itu duit loh. Jangan mau kau dinasehatin sama Sony Wang. Sony Wang aja nggak mau dinasehatin lu. Ya, Tadi pagi sih boleh ya, auto. Mau nasehatin dia tak mau. Sekarang kamu mau nasehatin Ko Andi Liao, ya kan? Ah, tuh. Mana bisa begitu? Tak bisa terima. Makanya kita kadang-kadang bicara tuh harus hati-hati, dibalikin sekakmat udah. Berarti saya ngomong bukan tidak benar, tidak benar kan, Bang Ade? Ya kan? Aku ngomong ini, ngomong yang benar punya, yang bagus punya, goblok. Emangnya tadi Bang Andi bilang ngomong itu nggak benar? Iya kan? 講麼个說你用欺負人家人了呀，又該笑啊！該日鬼王客你啊，可能講。 Itu namanya kita manusia itu nggak bisa individu, ya kan? Nggak bisa sendirian. Harus terima, harus terima. Kalau jejak projek aja, ini mau susahkan hukum dia, anan kong ini, itu mau bantu ya, mau. Enggak, Bang, dibilang, Bang Andi, dibilang kamu kena langgar hukum, hukum apa, Bang? Apa tuh, Sunan Kalijaga aja nih, apa tuh? Ya, itu boleh dibilang lawakan aja, nggak mempan ah. Iya. Kita kadang-kadang memang harus menerima juga, ya kan? Harus dikritik juga, harus terima. Jangan tidak Makan dulu lah, makan dulu lah, aku makan dulu. Makanlah, ada bebek, kau tak mau makan? Aku makan babi panggang. Oh, pantasan Bang Andi, dia ada makan babi panggang loh, tak mau bebek loh. Ini Alek tak bisa oh. Pantasan dia nggak mau ke Cisoka. 較多咯。 佢差不多也無台灣暗个，都做水妹。 麼儕麼儕？ 弟。 阿叻啊。 阿叻啊。 你在海啊，不然？ 會在哈。 會。 你想摸，你想摸，你想摸，你想摸。 你說你講你股票無啊？ 嘿，股票咯，股票用錢啊，這。你說你話？ 毋係想 話。 Apa？ 跌下去咩？ Bang Andi。 拜啦，輸狗輸狗啊，下去下了，輸狗輸狗無狗咩哦。 Kamu jangan naik, kamu jangan naik, kamu marahkan itu Bang Andi. Panglima. Bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Biar dia paham. 你識麼聲？ 你那位人，你那，該，你那位人？ 啊。啊。 該講無死啊，𠊎該走个。 好食呀。 𠊎話毋用啊，𠊎